masak. Banyak ambil makan pula, tumbuk tengok. Proses kuah kakwo. Ada kau tak buang apa begitu? Hah? Apa kau ada tak buang? Apa? Hitam-hitam. Kena buang, beli baru. Ini pun tak payah mau. Kau tak tahu tuh ke? Siap lagi hujan. Itu kan kemudian. Oke, sekarang saya balik. Cepet dan balik kok. Ngeterno catering kok. Dan juga kayak cepet. Tinggal lah dia. Tinggal Kak Ika. Baru tengah hari makan. Ibu waktu makan sekarang sudah satu. Boleh ambil ke makan. Tangannya saja yang nampak. Ambil ke makan tumbuk juga. Alah, itu hari sudah masuk YouTube juga 2 kali. Mana? Cari bukan lagi ke mana? Ada mana tak akan tahu. Itu apa nama dia? Ini pun ada, semua ada. Kenang-kenangan di gede ini nanti. Apa nama dia? Akak cari kat YouTube tak ada mah? Ada. Apa nama dia? Tak bagi tahu. Kau kena sebut kan? Orang di syuting wajahnya tanah-tanah akak tak ada itu macam. Tuh, peganglah itu kain. Ayo tak ada. Jangan Panas. Nanti sengek-sengek itu macam. Ini daging sudah lah. dah lembut lah. Udah dari pukul berapa tuh? 12. Ini tulang sup, buat sup tulang. Ini bahannya halia, bawang, lagi apa? Bawang putih. Bawang putih, kuah serbuk kuah kari, cili, Cili. serbuk cili. Banyak pakai cili kering. Cili tak ada. Kak, apinya kasih kecil aja kak, biar tak hangus. Belacan. Dah. Udah naon? Belacan blender dengan cili. Lagi? Satu 4 berupa tumis. Ini proses buat kuah kakwa ya. Iya. Kita buat rempahnya dulu. Ini gaulnya berat nih. Aku tak tahu apa sikit. Kata larang orang banyak. Tadi ini berapa cup ini serbuk kari tadi? 10 10 cup. untuk mangkuk itu. Nah, kurang air ya. Dah, ini udah jadi. Jadi nanti Oh, cuma ini macam saja. santan nih. Oh, besok baru letak santannya. Kalau mau masak baru letak santan lah. Ambil kalau satu kali tu akak masak satu. 3 sendok nih. Letak. Kenapa halianya tak di blend saja? Ditumis je. Kita tumis je. Nanti dia rasa. Nanti dia jadi kari mamak. Biasa kalau gede dia kan, ini halnya di blend, bawang merah ini di blend semua. Jadi kita tumis je. Dan tu besok. Angkat wajahnya ya. Kalau besok nak masak blender bawang kunyit hidup dengan lengkuas. Tapi saya pagi-pagi tak ada, tak boleh angkat kalau saya masaknya.
Baru nanti ada rempah-rempah lain macam Dia tengok pada banyak santan lah. Kalau santan tu sikit-sikit letak. biasa kan Kakak pakai 2 kilo. Mana ada 6 kilo paling sikit. Yang satu kuali tuh Satu kali tu dia akak masak pekat. Dah benda dia pekat tu akak bagi 2 baru letak air. Cairkan. Nah, ini resep Ida orang Padang. Bercinta terus ini tukang masak tengok. Nah, ini Bukan dia mak. Kejap aja dia. Sang. nah, kalau api besar hangit. Dah siap. Ini orang Jawa Timur ini. Ika, orang Malang ini orang Malang.